Atate ndila Mwana ndila Mzimu Woyera. Amen. Chaulire cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate, komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Nthawi ya mtengo wapatali, nthawi imene timagawana mawu a Mulungu yafikanso. Tatiye tisendere pafupi tione kuti kodi lero Mulungu atitengera kuti, ndipo lero tigawana zotani zoti zithandize moyo wathu wathupi komanso moyo wathu wa mzimu. Lero mawu athu achokera pa Yohane chapter 19 ndime ya 25 mpaka na ndime ya 34. Ndipo mutu wathu tikunena kuti chuma chakumtundu bandi isanagawane zida. Tufuna kukambirana za chuma chakumtundu bandi isanagawane zida. Tipemphere. Mulungu Atate amphamvu zonse tikuthokozani kuti simulekeza kuitana tonse ananu ndi kutikhazika pamodzi kuti tioneke kuti ndife ana Atate mmodzi. Tikupemphani kuti mutichosere zonse zimene zikutilekanitsabe, kuti poteropo zaulere zimene inu mumagawira ananu zikhale zinthu zoti onse athe kupeza kuyanja kuchokera ku zimenezo. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu. Amen. Pafupi ndi mtanda wa Yesu padayimirira amayi ake ndi m'bale wa amayi akewo, Mariya mkazi wa Kleopa ndi Mariya wa ku Magadala. Pamene Yesu adaona amayi ake ndi wophunzira uja amene iye ankankonda kwambiri akuyimirira pafupi, anawuza amayi ake kuti, "Mayi, nayu mwana wanu." Adawuzanso wophunzira uja kuti, "Nawa amayi ako." Ndipo kuyambira pamenepo wophunzirayo adawatenga amayiwo nkumakawasamalira kwawo. Yesu adaziwa kuti tsopano zonse wakwanirisa. Sono kuti ziperezere zimene malembo adanena, iye anati, "Ndili ndi luzu." Pomwepo panali mbiya yozaza ndi vinyo wosasa. Asilikali aja adavika chinkhupuli mvinyo wosasayo nkuchisomeka kukamtengo ka hisope nachifikisa pakamwa pake. Yesu atalandira vinyo wosasayo adati, "Zonse ndakwanirisa." Kenaka adaweramisa mutu napereka mzimu. Linali tsiku lokonzekera chikondwerero cha Pasaka. Akulu a Ayuda sanafune kuti mitemboyo ikhalebe pa mtanda pa tsiku la Sabata, chifukwa la Sabata limenelo linali lalikulu. N'chifukwa chake adakapempha Pilato kuti alamule kuti akathyole miyendo ya anthu opachikidwa aja nkuwachosa. Sono asilikali adabwera nathyola miyendo ya mmodzi mwa awiri aja amene adapachikidwa pamodzi ndi Yesu. Anateronso ndi nzake uja. Koma pamene anafika pa Yesu, poona kuti wafa kale, sadathyole miyendo yake. Koma mmodzi mwa asilikali aja anambaya nthiti mwake ndi mkondo, ndipo nthawi yomweyo munatuluka magazi ndi madzi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Chuma chakumtundu bandi isanagawane zida. Inuyo mukuziwa abale kuti pakati pathu chuma chimakhala chinthu chimene chimabweretsa nthawi zina mavuto pakati pathu. Makolo amagwira ntchito mamawa ndi masana, usana ndi usiku, kuti apeze katundu, apeze zinthu, apeze makobiri oti anawo azasamalirike nawo. Ndipo kholo lililonse kupatula kuti lili ndi ana limakhalanso kuti lili ndi azichimwene, lili ndi azichemwali, lili ndi aziankolo, amenenso nthawi zina malingana ndi kumtundu kwathu amayang'anabe pa iye kuti kodi kuchokera chani kwa iyeyi. Chithandizo patali ndi patali chimachokera kwa munthu uja nagayira apa ndi apa kuti aliyense pakati pathu asapezeke ali ovutika. Mtundu wathu ndi mtundu wabwino. Mtundu wathu ndi mtundu wabwino, mtundu wopasa chidwi umene sititayana. Ndi mtundu umene tikakhala nthawi zonse umaganizira kodi ankolo akuchilipa zikuyendera bwanji, kodi anti akwanamulепwese zikuyendera bwanji, kodi ana agogo zikuyendera bwanji. Ndipo pamene ungate munthu umatambasula dzanja lako kuti muthangatane. Ndi mmene zilili tasiyana ndi abale athu achizungu amene mwina amanguti ine ndi ananga, ine ndi akazanga, saganizanso za anthu ena ake kunjako. Tikutengera zambiri ndikuziwa, ndipo moyo wathu ukusintha ndikuziwa, tikuzimangira mipanda ndikuziwa, koma tikuyenera kuchenjera kuti tisataye chikhalidwe chathu chimene ichi chosatayana. Mwina n'chifukwa chake zili bwino kuti tili ndi unduna wa za chikhalidwe umene nthawi zonse ukuyenera kumayang'ana zinthu ngati zimenezi ndi kumalimbikitsa anthu kuti zabwino zimene zakumtundu kwathu tili nazo akuluakulu tisazitaye. Chifukwa tikangotayana ifeyo tatha, tikangotayana tatha. Kumbukirani,
Ambuye Yesu anapempherera ndikupemphera kuti onsewa akhale amodzi. Ndipo ife mu umodzi wathu ndi mu umphawi wathu timatukulana ndipo timachirikulana mwa njira ngati zimenezo. Ndiyeno lero ndikufuna kukamba za chuma chakumtundu. Pamene tate wakhomo watisiya amasiya chuma, ndipo chuma chimene chija chimayenera kuti chigawidwe. Ngati ndi nzibambo, chuma chija chikuyenera aganizire mkazi wake, aganizire anake, aganizire mwinaso ena ndi ena amene walemba mu wiru yake. Ndiyeno zimachitika nthawi zina kuti chuma chija chinapezedwa, tilekeze ndi mbanja, mamuna anachipeza asanakwatire, kapena ana amene apezedwa mbanjamo chuma china chimakachona kuti chinalipo kale iwo asanabwere ndi amayi yawo. Ndiye mafunso amazabwera pa nthawi imene mukugawana. Kodi chuma ichi awanso adi anawo? Kodi chuma ichi achanso atenga nawo? Ndamana kuti iya izi tumene zinalizona kuti zinalipo nkale inu musanabwere. Izo mene zinalipo nkale inu kulibeko. Pa chifukwa chimenecho izi zisakukhuze inu simulandira nawo. Zimakhala zovuta. Nchifukwa chake nthawi zambiri timanena kuti anyamata mukafuna kukwatira osathamanga ndi amene tatolera kale katundu, ndikatolera katundu kenako ndikatenge mkazi umayenera kutolera liti koma usachite kufikira napo zazisa nyumba mkaziyo asanabwere, chifukwa zimazavuta pomazagawana anthu amazana kuti iyayi iwe ichi achimene anthu anali nacho iwe usanabwere mkazi manyankhosa. Pamene ukanakhala kuti iwe sunagule chinthu chija, iye uja atabwera akanapanga zona kuti muchigule chinthu chija chikhale nyumbamo chikhale chanonse. Koma wakangaza wakagula zinthu zija weka, iye uja akabwera amakhala ngati mulendo, ndipo akakhala ngati mulendo zikakhala kuti zavuta pena pake zimene zija anthu amatha kumulanda chuma chakumtundu. Komano zikakhala zona kuti mmene chuma chija chimapezedwa munali nonse muli nyumbamo. Nzimayo anali atabwera kale, anaja anali alipo kale, ndani anali alipo kale. Ndiyeno mukamaza akhala kuti mukufuna kuti mugawane, mmauzana kuti iyayi ichi ndi chatonse, ichi ndi chatonse, palibe kuti wina wache apanirire ayenda kuti iyayi ichi nchaine ndekha, ichi ndi chaife tonse. Chuma chakumtundu bandi isanagawane Zida chimakhala chanonse, ndipo aliyense amayenera kuti amve kukoma kuchokera ku chuma chimene chija. Ngati mwina mutazilekana chifukwa chona kuti munthu uja wachokapo, chifukwa chona kuti munthu uja wamwalira, izo zili mbuyo mwa alendo, koma chuma chija chinali chanonse mmene munthu uja anali moyo. Ndipo chifukwa chimenecho inuyo mayenera kuti chuma chija aliyense atolepo, aliyense chuma chija ndi chake. Ndi chimene ndikufuna kutanthauza pano. Chuma chakumtundu bandi isanagawane Zida chimakhala chanonse. Chuma chakumtundu bandi isanagawane Zida chimakhala chanonse. Nchifukwa chake ngakhale mukapita ku khoti amakana kuti iyayi inuyoto apa mmene zililimu aliyense chuma chindi chake. Ndiye lero abale tikupanga chaka cha Mayi Maria, ndipo lero tifuna kukamba za Mayi Maria. Mayi Maria ndi mayi wake wa Yesu Kristu. Ndipo mayi amene monga tamvera m'malemba amene ndawerengaja akuti nthawi imeneyo Ambuye Yesu ali pa mtanda akuti amwalire, anamuyang'ana ophunzira amene ankankonda uja kwayang'ana Amayi Maria, ndiye anauza Amayi Maria, mayi nayu mwana wanu. Sultana ni chibwino wake wa Yesu nayu mwana wanu. Ndikumuuza mnyamata uja, iwe nawa mayi yako. Mawu amenewa akupezeka m'Baibulo ndipo ndi mawu ozama. Chinthu chimene chinachitika pa mtanda Ambuye Yesu akuti akamwalire. Inuyo mukuziwa mmene mawu osiriza a munthu amakhalira amtengo wapatali. Ambuye Yesu asanamwalire, chimozi chimene anasiyira mtundu wa anthu ndi amayi yake Maria. Amayi yake Maria. Ndipo wophunzira okondedwa uja akuyimirira inu ndi ine amene Ambuye amatikonda, amene Mulungu amatikonda. Ndiye ndikuti lero Maria ndi chuma chakumtundu. Maria ndi chuma chakumtundu chimene Ambuye Yesu anali nacho. Chifukwa Amayi Maria anali chuma cha Ambuye Yesu.
mukumbukire ngakhale Ambuye Yesu atamwalira, amayi Mariya anali ndi ophunzira ake aja limodzi kumapemphera nawo, sanayisiye ntchito ya mwana wake. Amayi Mariya ndi chuma chimene Ambuye Yesu anali nawo, chifukwa anali amayi ake. Ndipo Ambuye Yesu pochoka akunsiya amayi Mariya, chifukwa amayi Mariyayo ndi amene anambereka, ndionena kuti mayi nayu mwana wanu. Ndipo mawu aja kunena kuti mmene anali pa mtanda paja, msilikali mmodzi anatenga mkondo ndi kubaya mu mtiti mwa Ambuye Yesu, ndipo akuti mmene muja munatuluka madzi ndi magazi kuyenderera kuchokera mu mtima wa Ambuye Yesu, kuchokera mu chikondi chake. Munatuluka chani? Munatuluka amayi Mariya. Amayi Mariya amene anapereka mwa chikondi kwa ophunzira uja, nawa amayi ako. Komanso madzi ndi magazi amenewa akuyimirira mpingo umene Ambuye Yesu ananena kuti mpingo wanga, anthu anga amene ndimakonda awa. Ndikati mpingo sindikunena wa Katolika, ndikati mpingo sindikunena CCP, ndikati mpingo sindikunena Lutheran, ndikati mpingo sindikunena Chisilamu, ndikati mpingo ndikunena anthu ake a Mulungu. Anthu ake a Mulungu, Ecclesia, anthu ake a Mulungu. Ambuye Yesu kuchokera mu chikondi chake munatuluka mpingo, munatuluka anthu amene amakhulupirira Mulungu. Ndipo mpingo umenewo ndi umene timanena kuti ndi mayi wathu. Mpingo ndi mayi wathu. Ndipo lero Ambuye Yesu akutipasa mayi wathu, amayi Mariya, amene ndi mayi wa mpingo. Mmene zinkachitika zimenezi, kuti Ambuye Yesu mmene ankampereka mayi Mariya kuti nawa mayi ako, ndikumpereka ophunzira chakuna kuti nayi mwana wanu. Nthawi imeneyo kunalibeko mpingo wa Katolika. Nthawi imeneyo kunalibeko mpingo wa CCP. Nthawi imeneyo kunalibeko mpingo wa Lutheran. Nthawi imeneyo kunalibeko mpingo wa Chisilamu. Zonsezi kunalibe. Bandi inalisanagawane Zida. Bandi inalisanagawane Zida. Mmene Ambuye Yesu ankena kuti nawa mayi anu, mmene ankena kuti nayu mwana wanu, bandi inalisanagawane Zida. Ambuye Yesu atamwalira ndikubwerano pa Pentekoste, pamene kukatulukano mpingo wa Chikhristu. Kena kuno kuzatulukano kaya ndi mipingo ina, kaya ndi Chisilamu, kaya ndi mpingo wa mtundu chani, Chikhristu chija kumagawikana, ena kumapita kuzaka zinazipita. Koma mmene amayi Mariya ankaperekedwa kuti nawa mayi anu, nayu mwana wanu, inali bandi isanagawane Zida. Choncho pompereka amayi Mariya, Ambuye Yesu anampereka ngati chuma chakumtundu cha anthu onse aziko lapansi. Mmene Ambuye Yesu ankampereka mayi Mariya, anampereka ngati chuma chakumtundu, ndipo nthawi imeneyo inali bandi isanagawane Zida. Funso lake nkumayina kuti kodi atamtenge Mariya ndi ndani? Kodi atamtenge Mariya ndi ndani? Mmene tagawana Zidamu, mmene tatengana kuti Akatolika alowera uku, CCP alowera uku, Seventh Day alowera kuja, Asilamu alowera kuja, kodi chumachi atachitenge ndi ndani? Chuma chakumtundu. Chuma atachitenge ndi ndani? Ndiye ndikuti pasapezeke wina opangira kwaina kuti yayi amayi Mariya ndiye ine. Chuma chakumtundu, bandi isanagawane Zida, chimakhala cha onse. Ndisamumve Mkatolika nanena kuti amayi Mariya ndi aife. Mmene amayi Mariya akaperekedwa Katolika kulibe. Ndisamumve wa CCP nati ya ina amayi Mariya sizindikhuza. Mmene amayi Mariya ankaperekedwa CCP kunalibe. Ndisamumve Silamu nati ya amayi Mariya zo ine ai. Mmene amayi Mariya ankaperekedwa Chisilamu kunali kulibe. Anaperekedwa ngati chuma chakumtundu. Chuma chakumtundu bandi isanagawane Zida. Pachifukwa chimenecho aliyense akuyenera kuti apeze kuyanja mwa amayi Mariya. Amayi Mariya ndi amayi atonsefe. Pachifukwa chimenecho tonse tikulumikizana mwa amayi ameneyo. Tonse tikulumikizana mwa amayi Mariya. Nchifukwa chake ngakhale Asilamu amanziwa amayi Mariya ndipo amamulemekeza. Nchifukwa chake mpingo uliwonse wa Chikhristu umanziwa amayi Mariya ndipo amamulemekeza. Nchifukwa chake aliyense akuyenera kunziwa amayi Mariya ndipo akuyenera kumulemekeza. Ifeyo mwachidule
ndife ana amayi mmodzi. Ndife ana amayi mmodzi. Tonse tikulumikizana mwa mayi mmodzi ameneyi mayi Maria, amene ndi chuma chakumtundu chimene Ambuye anatipasa bandi isanagawane zida. Aliyense apeze kuyanja kuzera mwa mayi Maria. N'chifukwa chake lero ifeyo pamene tikukhala sizoona kuti tizikangana anthu amene tili ndi chuma chimodzi mwa mayi Maria. Sizoona kuti tizikalasana anthu amene tikukhala mu mtendere ngati ana amayi mmodzi, ana amayi mmodzi. Mayi ndi wathu. Sizoona kuti Asilamu tizikandana ndi Akatolika. Akatolika tizikandana ndi Asilamu. Sizoona kuti a Seventh Day tizikalasana ndi a CCP. A CCP tizikalasana ndi a Lutheran. Ino ndife ana amayi mmodzi. Chuma chakumtundu chimene Mulungu anatisira, chimene aliyense mwa ife akuyenera kuti apinduleko. Monga mmene wophunzira uja amene akuyimirira tonsefe anafe, amene akuyimirira mipingo yonse, anamtenga mayi Maria kupita naye kwawo. Lero ndafuna a CCP muntenge mayi Maria mpite naye kwanu. Ndi chuma chimene Ambuye anakusirani bandi isanagawane zida. Lero ndafuna a Seventh Day muntenge mayi Maria mpite naye kwanu. Ndi chuma chimene Ambuye anakusirani bandi isanagawane zida. Lero ndikufuna a Chisilamu muntenge mayi Maria mpite naye kwanu. Chifukwa ndi chuma chimene Ambuye anakusirani bandi isanagawane zida. Musamve kuti kapena kuti pena pakukhala ngati kuti inu simukuyenera kupanga zimenezo. Mayi uja ndi wanu, wina asakunyengerereni. Ndi chuma chimene Ambuye anatisira bandi isanagawane zida. Ndipo chuma chimenechi tikuyenera kuti aliyense mwa ife apindule nacho. Koma kupindula kwakukulu kumene ifeyo ngati ana a Mulungu tingapindule nako ndi umodzi wathu, umene tingaupeze kuzera mwa mayi Maria. Tipemphere kuti kuzera mwa mayi Mariayi ifeyo atithandize kuona kuti tili ndi magazi amodzi, kuona kuti titakulumikizana mwa iye. Azitipempherera ndipo azitinenera kwa Mulungu. Tizinena ndi tumulimba mtima, Maria woyera mayi a Mulungu, mutipempherere ife sopano ndiponso pa nthawi yakufa kwathu. Mutipempherere. Tikufuna kuti mayi Mariayi akhale ndi chuma chenicheni chotiyanjanisa ife m'Malawi muno. Mayi Mariayi akhale kholo limene aliyense mwa ife atha kupita kana kuti amayi taoneni zichitika pakati pathuzi. Tatithandizeni tiyanjane. Tatithandizeni tilumikizane. Tisamakangane pa zinthu zazing'ono kaya ndi zovala, kaya ndi zichani. Zinthu zimene titakukambirana ndi kulumikizana bwinobwino. Chifukwa ifeyo sikuti ndife anthu olekana kwambiri. Ndife anthu a mtundu umodzi. Abale anga amene tili mu mpingo wa Katolika, ndikukumbuseni kuti mayi ako amavuto amene tili nawo ife ndi mipingo ya abale athu tili nawo kale. Chifukwa chona kuti ife tili ndi zida zotithandiza kuna kuti tiyanjane ndi abale athu. Tili ndi African Synod imene inakambirana kale za mavuto amene timakumana nawo tikakhala kuti tifuna tikumane ndi mipingo ina, ndipo kunaperekedwa kumene kuja njira zoona kuti kodi tipange bwanji. Kunatuluka nkhani ya dialogue, tisayiwale kukambirana pakati pa mipingo yosiyanasiyana. Kunatuluka nkhani ya inculturation imene so imatithandiza kuti ifeyo tipereke mayankho bwinobwino. Chifukwa chona kuti chipembezochi tikamachiyendesa timachilowesa madera osiyanasiyana, ndipo timayenera kuti tisate ndondomeko yoyenerera, komanso tisate chikhalidwe chabwino kuti tithe kulumikizana ndi anzathu kwina kulikonse kumene ifeyo tikupita. Ndife ana amayi mmodzi. Chuma chakumtundu bandi isanagawane zida ndi mayi Maria. Tikuziwa anthufe kupatula po dialogue, kupatula inculturation, tili ndi ecumenism, kukambira naso pakati pa mipingo ya Chikhristu. Kodi chifukwa chani? Pamene Ambuye mwini wake anapempherera umodzi, onsewa akhale amodzi. Monga inu Atate ndi ine ndi Mzimu Woyera tili amodzi. Ifeyo chotilimbisa mtima kuti tizigawikana njani, chotilimbisa mtima kuti tizisamulirana malupanga ndi chani. Sizithandiza munthu wina aliyense, sizithandiza china chilichonse, koma tikuyenera kuyang'ana chimene chikutilumikiza ife. Ndipo chimodzi chimene chikutilumikiza ife ndi Maria. Chuma chakumtundu bandi isanagawane zida. Sopano funso nkumati, sopano ndiye tiyambire pati? Poyambira sipovuta.
iniyo mukuziwa kuti pali ana ena amene akasiyiridwa chuma amaziwa kuti ndasiyiridwa chuma ndipo amachisamala ndi kuchitenga kuti chuma chija chapindulire ndi kupinduliranso ena. Wophunzira kuja atasiyiridwa mayi Mariya kuti nawa mayi ako akuti anazindikira kuti chinchuma ndipo anatenga mayi aja kupita nawo kwawo ndi kumakasamala. Koma kuli ana ena amene akasiyiridwa chuma sazindikira kuti muli chuma ndipo sasamala, ena amachigulisa, ena amangochisiya chiziola, ena basi sasamalako. Koma sapindula ku chinthu chimene anasiyiridwa. Ndilero ndikunena kuti chuma chakumtundu ichi Ambuye Yesu atachisiya nawa mayi ako. Tikatenga mipingo titakunena kuti mpingo wa Katolika mwa ana onse, mwa mipingo yonse unachitenga chuma chimenechi, unalandira amayi amenewa ndi mtima onse, ndipo umasamala mpaka na lero. Tili ndi mapemphero a mayi Mariya, tili ndi manovena ake, malitani ake, tili ndi korona ya mayi Mariya zambiri. Mpingo wa Katolika umalemekeza mayi Mariya, ali ndi zaka zambirimbiri pa 8 December, zaka zambirimbiri. Koma mipingo ina sindikunena kuti kwaloza chala kapena kuti chani, ndikungofuna kuti ndigwiritse ntchito mawu amenewa kuti ndikukodoleniso nanunso kuti mwina chuma chimenechi simunachitengere serious, Ambuye atachipereka. Kwa kuti mwina lero chifukwa kuti mwina mu mpingo mwabadwa, mpingo utayamba kale, mwabadwa posachedwa apa, mwapeza anthu amene anali mu mpingo asakulabada kale za mayi Mariya, mwina nanunso munangojoyina. Nditafuna kuti lero ndikulozereni ine monga nkhala kale, ndikulozereni chuma chimene munasiyiridwa, kuti mwana iwe ngakhale uli ku CCAP, mwana iwe ngakhale uli ku Seventh Day, mwana iwe ngakhale uli ku Chisilamu, mwana iwe ngakhale uli ku mpingo wa mtundu chani kaya ku Lutherani, Ambuye pokufa anakusira amayi awa chuma chako. Anakusira chuma ichi, uchitengere serious. Tatiyeni amene sitinapite nawo patali za mayi Mariya, tikakumana ndi Mkatolika pena pake timfunse atifotokozere, ndipo ife amene tili Akatolika tisaumire tafotokozere azinzathu za mayi Mariya, tafotokozere bwinobwino. Ngati nafe tisakumvesa tikafunse, kuti poteropo nanunso muthe kupeza mtendere kuchokera kwa mayi amenewa. Ndikuziwa pali Akatolika ena ngakhale mpingo wawo umantengera Mariya serious, iwo ngati munthu Mariya santengera serious. Nena pano korona alibe, nena pano sapemphera, nena pano sachula ndi amayi Mariya omwewo. Nanunso ndikuita nani kuti chuma chakumtundu ichi chinabwera bandi isanagawane Zida, ndipo pachifukwa chimene chocho tikuyenera kuti tonsefe tipindule kuchokera kwa amayi Mariya amenewa. Ine ndakumasulani, zili kwa inu kukhala umangikabe. Ine ndakupasani amayiwa monga pena Ambuye Yesu anakuperekera, koma muziwe amayi Mariya ndi amene Mulungu anakhulupirira kuti atha kumulera Mulungu, kumuteteza mwa njira zosiyana-siyana mpaka na cholinga chake chimene iye anabwerera chikwaniritsidwe. Ndipo poapereka amayi Mariya aja, Ambuye Yesu anaona ukadaulo umene unali mwa amayi ake wota kukulerani inu, kukutetezani ndi kuyendesaninso muzovuta zopingapinga. Kumbukirani amayi Mariya anaponda njoka, amayi Mariya anaponda Satana. Satana amene ananamiza Eva ndikumuwuza kuti iyayi ijani. Eva ndikusamvera Mulungu. Amayi Mariya Satana anakanika. Amayi Mariya anamvera. Amayi Mariya anapambana. Ndiye iwo ngati ali munthu amene Mulungu anamkhulupirira kuti mayi uyuyu Satana sanga imepo, kodi ife chotikanika nchani kuti tiziphatikize ndi amayi amenewa? Chotikanika nchani kuti tiatenge kuti ndi chuma chathu ndipo atiteteza mu Satana amene akutizunzayi? Satana amene akutizunzayi tinguti tikatere talowerera, tikatere tasochera, tikatere tanamizidwa. Tili ndi amayi chuma, mayi woponda njoka. Mayi woponda njoka, poiponda njoka afuna kutonza kuti anali ochenjera koposa Satana. Mulungu amphamvu zonse tikuthokozani chifukwa munatipasa mayi Mariya ngati mayi wathu, chuma ndithu chenicheni, bandi isanagawane Zida. Tikupemphani kuti tonsefe mutipase kumvesa kumeneko kuti tiatengede amayi omonga ophunzira uja.
ndikupita nawo kwathu nyumba mwathu, kwathu mu mtima mwathu, ndi kumasamalira. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu, amen. Takuthokozani abale, ine sikuti muzakhale pomwepo, munali ndine Bambo Nthalika, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.